Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina wa Tabibi Qulubina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi. Sè molja Bapak Muhammad Imam sareng Èbhu Ulfiani, mènangka tuan rumah è kasempatan pasemmowan pagi arè samangkèn sè mabâdâ acara tasyakkur atas lahirnya Nanda Ziyad Ilmi Mubarak sè ampon dâpa' ka 40 arè dhâri lahèrèpon, sè malar moghâ dhâddhi ana' poto sè saleh, mabhunga ka orèng seppo, ghuru, bân amanfaat dâ' ka aghâma, bhângsa, tor naghârâ. Sadhâjâ kelompok pemuda, Majelis Pemuda Bersolawat ka'dinto sè ampon lastarè maos sholawat, malar moghâ dhâddhiyâ pamaosan sè barokah. Sadhâjâ para rabu, undangan, hadirin, sabâgiyân hadirat rahimakumullah. È dhâlem sala sèttong kètab fikih sè mu'tabar di kalangan pondok pesantren, bâdâ sèttong dhâbu dhâri panganut otabâ sè ngèrèng faham Imamuna Asy-Syafi'i. Korang langkong kalimatta kadhi ka'dinto. Yusannu sun'ut ta'ami wad da'watu ilaihi inda hadisi kulli surur. Sawa'un kana lil ursi aw lil khitani aw lil qudumi minas safari aw ila ghairi dzalik mimma dzukir. Panganut madhab Syafi'i ka'dinto aparèng pendapat, hokomma disunnahkan aghâbây dhâ'ârân, èngghi kadhi sè bâdâ è ajunan-ajunan dengan segala macam ajunan ka'dinto ngaghâli cem-macemma jhâjhân penting. Penting. Mon parlo, mon bâdâ jhâjhân anyar, dhuli rasaè. Ka'dinto pasèra sè adhâbu? Kè Maimun Zubair Sarang. Pernah adhâbu ka Gus Baha Nur Salim, ajunan pon onèng neng YouTube, orèng sè allamah. Engko' rè sè nèser, ha, èkowa, jhâ' sakèng ca' mana Madhurâ. Sè nèser ka rèng dhisa mon maso' sowarghâ. Aponapa, Kèyaè? Kan neng dhâlem Al-Qur'an bân neng hadis èsebbhuttaghi, sè èdhâ'âr orèng sowarghâ rè apa sè èpènta. Berarti mon apa sè èpènta, apa can sè kataowèn? Nèser ka rèng dhisa ghun o'-tao'na jhâjhân sè rowa ghun. Jhâ' sakèng can rèng mangkèn ghun tettel, dudul. Èdâpa' ka sowarghâ, wa' ghun tettel, dudul. Jhâ' rèng la ta' tao ka jhâjhân laèn. Dhâddhi ajunan mènabi tapangghi bân sè nasè' kabuli, nasè' ponapa, mandi, bân nasè' Bukhari, dhâ'ârin, malè bâdâ kerrong ghu'-lagghu' è sowarghâ, pas pènta. Kèng ca'èpon Habib Jamal, Kèng saporana, sè lebur ka roko', dâpa' ka sowarghâ, tadâ' apoy. Itu dhâbuna Habib Jamal kènto. Habib Jamal bin Toha Malang, santrèna Habib Omar. Dhâddhi bâdâ orèng jâ pon maso' ka sowarghâ, apa bâ'na sè pènta? Soto, ting, kalowar. Es jeruk, ting, kalowar. La peddhâs colo'na kowa. Pas mènta Ji Samsu, ting, kalowar. Kèng bâdâ apoy, ghâbây apa rèya? Dhâbuna Habib Toha, tèngghâl jhâ' jhighir ka kaulâ, ghun aberri' tao. Yusannu sun'ut ta'am. Yusannu, disunnahkan, sun'ut ta'am, abâdhi dhâ'ârân. Wad da'watu ilaihi, tor jhughân disunnahkan ajhâng-onjhâng orèng kaangghuy adhâ'ârân sè èkaghâbây. Ka'dinto koma ghâllu ghi, koma. Polana mangkènan nèka bâdâ kalompo' dâri orèng-orèng Salafi Wahabi. Ka'dinto ajellassaghi, napa ma' orèng akikoh ma' ghi' bâdâ salameddhân. Padahal sè èpakon sareng Kanjeng Nabi namong akikoh. "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi." Bân-sabbhân bâji' ana' ka'dinto èghâdhinaghin kalabân akikana. Dhâddhi mon la marè kaè-kaèn, berarti ètebbhus ghâdhina. Kèng pojhur Allah nèka bâdhi paghâdhâyan. Mon pas Allah ka'dinto paghâdhâyan, ngangghuy sistem paghâdhâyan, ka'dinto bilâ ta' dhuli tebbhus, èlèlang, Pak. Èngghi, èlèlang, Pak. Ma' pojhur ka'dinto Allah bânnè paghâdhâyan, dhâddhi ta' sasanaossa ta' sesuai bân sistem paghâdhâyan, tapè kaulâ bân ajunan patot untuk menyegerakan. Nah, ca'èpon orèng Salafi Wahabi, kenapa harus ngundang-ngundang orang? Nabi hanya menganjurkan akikoh. Apa hukumnya ngundang-ngundang orang? Hokomma sunnah. Dalil sè ghi' buru ghâruwa. Coba ulangi polè. Ta' nyarè lako lesso. Jhâ' neng nèka bânnè sakola'an, sè penting lè marè terrangaghi. Dhâddhi, sè sunnah ka'dinto aghâbây jhâjhân, kèng bânnè namong aghâbây jhâjhânna bisaos. Wad da'watu ilaihi, ngonjhâng orèng kaangghuy adhâ'âr jhâjhân sè èdhâ'âr. Paham? Bilâ? Nah, bilâ nèka ka'dinto? Kapan itu? Inda kulli hadisi surur. È bân-sabbhân dâteng kabhunga'an. Sawa'un kana lil ursi, bhâghus ka'dinto kèng karna bin makabin. Nah, kan bâdâ onjhângan, ghuru. Èngghi, bhender èngghi? Èngghi, bâdâ onjhângan-onjhângan. Sunnah ka'dinto ngonjhâng orèng. Kèng mon tamoy aberri' pèssè, tao apa hokom marwah? Polana rowa èotangaghi. Ètolès kadhâng. Sènga' mon daerah Bondowoso, Situbondo, bâdâ Pamekasan jhughân sabâgiyân, èomomaghi ka Mimran. Musleh 50.000. Bâdâ ghi. Berrâ' rèya. Sè nyabâ' sakonè'. Èngghi, pon, tinggal, pon. Anggep sadhâka, èngghi la sadhâka. Sunnah ghi, ghi, ya. Ya, ghi, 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 sanèka. Kèng mon sunnah èomomaghi, arèya bâk musibah ghi, ya, pon. Sawa'un kana lil ursi, padâ bhâi kèng karna bin makabin. Au lil khitani, atabâ kèng karna nyonnat. Ajunan, ya mon ajunan ampon. La marè pon. Jhâ' ghi' asonnat polè sekali dalam seumur hidup. Karena memang terlalu menyakitkan. Ta' iyâ. Ya, putus sakè'. Bârâmpa arè jhâ' ta' lem nggerrèng. Kan mon samangkènan la bâdâ antibiotik, mon lambâ' angghuy bellât. Bâ èngghi kaulâ ghu angghuy bellât lambâ', bâ sanèka. Sè terro kèlpès, ènyarèyaghi, anu, ghâruwa tanèyan sè bâdâ semmèna nas-panas, ghâruwa. Èpangghângaghi bâ sanèka. Pangoca' rèng bâbinè', pangoca' rèng lalakè' dâ' parjuwanganna. Apa? Rajâ parjuwanganna. Kan jherrâ ta' endâ' èsonnat polè, kan. Boh, lahèr sakè', kè. Iyâ, sakè', kè, ta' lem jherrâ. Marè ngandung, ngandung polè. Kan ta' lem jherrâ. Berarti kan ta' patè sakè', kan. Nah, du'en. Anèka binè', wah, nèka tong. Mon sè è attas ro, bânnè ro. Sawa'un kana lil ursi au lil khitan. Sonnat. Sonnat nèka luar biasa. Nabi Ibrahim ini sè asonnat, wa huwa ibnu samanina sanatan. Omor 83, 80 taon. Dhâddhi sè èpakon asonnat Nabbhi Ibrahim omor 80. Wakhtatana bil qadum asonnat ngangghuy kapak. Asonnat ngangghuy kapak. Èparèksanè sareng Allah, "Sapa bâ'na sè malaè jârèya, Ibrahim? Sapa sè nyoro? Engko' ghun nyoro bâ'na soro asonnat, ma' pas ngangghuy kapak." Ponapa jâwâbbhâ Nabbhi Ibrahim? "Karihtu an uakhkhira amraka." Abdhina ta' senneng ngakhèrraghi parèntana ajunan. Bilâ la bâdâ parènta dâri ajunan, makè kapatè laksana'aghi. Luar biasa. Melaksanakan perintah tanpa reserve. Melaksanakan perintah tanpa reserve. Dhâddhi ta' kèr-pèkkèran apa ghunana, apa manfaatta, bilâ la bâdâ parènta, èlakonè. Hebat. Nèka. Lagghu' powasaan. Kèng ghulâ curiga. Curiga ghulâ. Nèka, ujian. Bâri' cellep, dumalem cellep. Mangkèn potton. Ghulâ ghi' buru nèng è mobil nyongngo' 34 derajat Celcius. Ma' panas jâdâ, panas mangkèn nè. Bhunten bânnè kèng mènta kipas, neng, bhunten, bhunten. Ngènjhât la bâdâ kipas enten. Nèka lho, Bang, kanan kiri ampon. Panas. Sesuai dhâggi'ân malem tangghâl 1 bulân Ramadan, dhâggi' malem ghânto. Insyaallah ru'yatul hilal bâdâ sè ngataowè. Ka'dinto malem tangghâl 1 bulân Ramadan sesuai bân nyamana. Ramadan, potton, panas, jât. Mangkana abdhina lagghu' pangajiân nèng è compo' rutinan pagi, dhuhur, bi' dhân ghulâ èbâlibur. Khusus lagghu'. Lagghu' nè pagghun melkot la orèng. Makè pangajhi pagghun la ta' sanèka, pon. Jhâ' rèng ghi' ta' biyasa apasa sunnah. Apasa lagghu' nèka bâk lesso nèka lagghu'. Mon dumalem, insyaallah adaptasi, ampon. Pon. Apalagi aulil khitan. Aulil qudumi minas safar, otabâ ghi' buru dâteng dâri jhâlânan jhâu. Rabu dâri Malaysia, nangghâ' enga' panèka. Èngghi. Èngghi. Dan apa lagi? Dan lain sebagainya. Kan bâdâ wa ghairi ma dzalika, dan lain sebagainya. Lah, dan lain sebagainya termasuk mangkèn nè. Akikoh, mangkèn bânnè. Ajhâng-onjhâng orèng. Nèka kan kabhunga'an. Sèra sè bânnèya urusan kabhunga'an, mon teppa' ka urusan ana' poto. Kabhunga'an. Mènabi è Sumenep, pottrana khatam Al-Qur'an èsalameddhi. Bhender? Moghâ mon nompa' jhârân. Èdon-don-don-doni. Ghântheng, mon nompa' jhârân sampè' ngabi' 3 juta. Ghuru langghâr ta' ècabisi. Kan dunia terbalik nih. Jhârân 3 juta. Dândânna 500, berarti tello satengnga. Kèyaèna adâ' apa? Coba kabelli santri papa'an dâ' kaè ongghu. Bèrèng ini lagi. È Bhângkalan, ini lagi. È Bhângkalan, kènto bâdâ kèyaè asmana Kè Khotib. Kè Khotib. Ka'dinto Kèyaè Seppo Miftahul Ulum Al-Islami. Dhimèn ngajhi ka Syaikhona Kholil, polana lulus Fatihah, Fatihah. Bânnè lulus 30 juz, Fatihah, waladhdhallin, amin. Fatihah. Ka'dinto abâ'na Kè Khotib mabâdâ salameddhân nyambelli sapè sacokop rèng sadhisa. Fatihah, sekali lagi, Fatihah. Pèttong ayat namong, èsalameddhi nyambelli sapè sacokop rèng sadhisa. Orèng tang-bâtang. 30 juz, padâ apa ka kèyaèna? Allah. La haula wala quwwata illa billah. Panjhennengngan ta' ngonjhângè Kè Musleh. Lillah, ta' ngonjhângè Kè Musleh. Bhunten, dhân ghulâ ta' mènta onjhâng. Kor ghuru ngajhina panjhennengngan è Jhâbhi. Sè barokah kènto ghuru ngajhi, bânnè ghuru pidato. Billahi, ya. Ghuru pidato ta' patè barokah. Sè barokah ghuru ngajhi. Sabâb ghuru ngajhi ka'dinto manossa sè palèng molja. Ghuru ngajhi ka'dinto manossa sè palèng bhâghus. Mon Musleh panèka ghun viral. Ta' iyâ YouTube rowa. Kèng mon viral YouTube, kèng mon barokana kala ka ghuru ngajhi. Moljâna, moljâ'ân ghuru ngajhi, ma baina sama wa bâbân somor. Ghuru ngajhi bâdâ attas langngè', Musleh bâdâ bâbân somor, ta' sabârâmpa Musleh. Dâ' barokana, mon ghuru ngajhi, rajâ barokana. Anapa? "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Palèng bhâghussa bâ'na jârèya kabbhi orèng sè ngajhi Qur'an bân sè ngajhâri Qur'an. Dhâddhi palèng bhâghussa manossa pasèra? Sè ngajhi, sè morok. Musleh, apa? Sajjhâm marè bherri' berkat molè la. Gitu. Yâ, nongghuna kanto ma' nyarè lako. Molè. Iki. Mangkana. Torè, arghâi ghuru ngajhina panjhennengngan. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, berarti apa yang dilakukan tarètan Muhammad Imam mangkèn ka'dinto hokomma sunnah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon andi'. Mon ta' andi', din. Noro' dhâbuna Ibnu Abbas, boy. Dâremma dhâbuna Ibnu Abbas? Kèka ta' andi', korban ta' andi', ajâm. Betul. Ola di kètab nèng Bughyatul Mustarsyidin bâdâ. Ajâm sambelli, niat ghântèna embi'. Mon jhâ' ta' andi'. Kor jhâ' sampè' ngallè ka tellor. Kènè' ghâllu. Kènè' ghâllu jhâ' tellor. Ta' nèng sambelli. Ta' nèng sambelli. Ajâm. Dhâddhi marèna kan Idul Adha panjhennengngan sapè ta' andi', embi' ta' andi'. Ajâm, padherres, niat kurban. Noro' pendapat sèra? Ibnu Abbas. Sèra Ibnu Abbas? Sapopona Kanjeng Nabi. Ta' ghung-tangghung, ghi. Bânnè ghun kèyaè dina'an, rè. Sapopo. Mufassir sè èdu'aaghi lambâ' khusus sareng Kanjeng Nabi, "Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Du'ana Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ibnu Abbas. Abdullah Ibnu Abbas, sapopowan nèka. Èngghi, padâ cerdas bân sapopona. Sèra? Ali ibni Abi Thalib. Sapopo kèya panèka. Tennang, rèng dâlem nèka. Rèng dâlem. Bâ'-abâ'na ghu tao apa, wah, nyala'aghi Ibnu Abbas, ma' nyarè lako. Wah, apa pendapat apa? Waduh, matowa neng-neng, neng-neng. Mangkèn nèka bânnya' orèng ta' ngartè napa, ghuru kecca'an bân rèng ngartè. Kan ta' patè barokah mangkèn panèka. Èngghi, na. Apa èngghi? Coba mon rèng lambâ' para rabu. Menempatkan diri sesuai tempatnya. Nèka lambâ'. Pon, kita lanjut. Lah, samangkèn ka'dinto ampon lastarè, èsalameddhin, èkèkaèn. Kèra-kèra ka'dinto bâ' bisa'a menjamin, Kè Musleh, bahwa na' potona ka'dinto bhâkal dhâddhi rèng bhâghus? Belum. Dan tidak ada yang bisa menjamin. Tidak ada. Kèng mon ghun usaha, bagus. Mon menjamin, tidak ada. Mon pajhât bâdâ konsep yang bisa menjamin, ta' kèra èbâghi ka rèng Tabâtang, ta' kèra èbâghi ka Musleh, ango' èparèngaghi ka Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh ka'dinto sè berjuang saponapa taon? 950 taon. "Falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina aman." 950 taon berdakwah di tengah-tengah umatnya. Beliau bukan hanya nabi, tapi rasul. Bukan hanya rasul, tapi ulul azmi. Tapi ternyata Nabi Nuh andi' pottra Kan'an kafir. Ngètèk. Oh, mon Nabi Nuh andi' pottra kafir, pas andi' abâ'na bângkana. Empèyan mon ngabâs tatangghâna, pottrana ka'dinto mellèr, jhâ' san-rasanè, jhâ' ca'-koca'è, tadâ' carètana rèng towa terro mamellèra ana', tadâ'. Tadâ'. Dhâddhi bâdâ pottrana orèng tatangghâ temmo kennèng narkoba, temmo ngèco', temmo azina, jhâ' ca'-koca'è, la du'aaghin. Adâ' rèng towana nyoro azina. Ghilâ mon nyoro. Bhender. Adâ' rèng towa ka'dinto soro anu, "Ya, Na', anarkoba, Na'." Adâ'. Pabâjingin rèng towana. Pagghun andi' niyat, "Tang ana' dhâr bhâghusna bân sèngko'. Dinah kop-cokop sèngko' sè bucco." Bhender? Èngghi mangkana jhâ' san-rasanan. Jhâ' maghi kèyaè bâdâ sè kacelakaan. Kèng polana sampèyan tako' pas èkoca' hèlap rowa. Enta' iyâ. Coba mon teppa' kanan ghulâ bân sampèyan, ta' rèng pagghun mellèr kan rowa. Kèng pottrana kèyaè pas ngoca'. Iyâ, iyâ, korang bârâmma rèya. Kenapa ma' sampèyan ma' ngoca', "Bu, ma' bhudhu pottrana kèyaè?" Pottrana nabbhi, lho. Rasul, ulul azmi, ghi' sanèka. Napa polè pottrana kèyaè, pottrana rèng wali? Apa polè ghun pottrana rèng wali murid enga' panèka? Bo, pola mè' ghun Nabbhi Nuh bisaos, Kèyaè. Umpamana Nabbhi Nuh, Abul Basyar. Abul Basyar, eppa'na manossa. Abana kaulâ bân ajunan, cikal bakal kaulâ bân ajunan. Nabbhi Adam andi' pottra Qabil bân Habil, atokar rebbhu'ân bâbinè', sampè' èpatè'è. Polana sèttongnga raddhinan, sèttongnga ta' patè raddhin. Kan èngghi, kan? Èngghi, kan? La ngèdhing kabhâr sampèyan. Yâ, mon ta' ngèdhing berarti ta' mondhuk sakalè, jâ. Dhâddhi kan la ngèdhing, jâ' Qabil Habil, kan? Sèra satarètanna? Pottrana sèra? Nabi Adam, Abul Basyar. Ta' gung-tanggung, kamma compo'na? Bânnè tang-bâtang, sowarghâ. Bâ, Nabi Adam kan rèng sowarghâ. Bunda Hawa rèng sowarghâ. Akabin ta' gung-tanggung. Sèra sè makabin? Langsung turun tangan. Sè andi' kaulâ bân ajunan èngghi ka'dinto Allah. Napa mas kabinna? Sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mara, aghi' korang bârâmma. Ih, pottrana yâ aghi' atokar. Apa polè ghun sè pakabin pangolo? Nah, apa polè ghun sè parkabin nèng tang-bâtang lao', apa polè entar ka KUA mèlè bâk modâ'ân, ompama. Pas ana'na ta' mellèr, dinah, mangkana jhâ' san-rasanan mon bâdâ ana'na orèng mellèr, jhâ' san-rasanan. Mon pottrana sampèyan, wah, bhâghus, aro'-toro' kabbhi, jhâ' bong-sombong, kèng èrèzekkèyaghi sareng Allah. Bâh, napa cokop Nabi Adam, Kè Musleh? Napa cokop Nabi Nuh? Ta' ngèdhing kabhâr Nabi Yakub. Jhâ' pottrana Nabi Yakub sè ta' mellèr ghun kaduwâ. Pasèra? Yusuf bân Bunyamin. Bubuh mon rubil. Rubil. Iyâ, pokokna mon lebur ka ludruk la tao. Rubil anti apes. Tak, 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 sadhâjâ ro. Apa? Mellèr. Bhender, ngghi? Apa? Biyasa, la biyasa. Orèng berjuang pas èkamoso majhâdhi', lalamba' Nabi Muhammad èkamoso Abu Lahab. Ta' lalamba', majhâdhi'in. Iyâ la tèghâl, pon. Ini adalah pengulangan sejarah sebenarnya. Lah, samangkèn tarètan Muhammad Imam ka'dinto nandhâ'aghi kabhunga'an. Kèng bânnè pas ajhâmina ana'na Muhammad Imam bhâghus. Kèrèng kaulâ bân ajunan du'aaghin, pottrana dhâr bhâghussa. Amin. Pola mon adu'aaghin Ziyad Ilmi Mubarak, pottrana ajunan pas tanoro' jhughân pas dhâddhi rèng bhâghus. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, padâ ta' ètemmo makè sè apidato, daripada ngètèk. Waduh. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng, padâ apa? Mawas diri, ghi? Mawas diri. Terutama mangkèn ka'dinto sè marosaka, Bapak Ibu, adalah media sosial. Sosmed, sosial media. Padâna mangkèn ka'dinto sè marosaka la-bhâlâ ka'dinto bâdâ duwâ'. Ponapa? Status sosial dan media sosial. Pokok padâ sosial la jârèya. Status sosial dan media sosial. Sè marosaka la-bhâlâ duwâ'. Ma' sè ka'dinto, Kè Musleh. Status sosial bâdâ soghi, bâdâ mèskèn. Sè mèskèn la todus entar ka la-bhâlâ sè soghi. Anapa? Tako' èsangghu ngènjhâm pèssè. Padahal jhâ' sakèng bâri' ngènjhâm ghi padâ kasokan jhughân. Sè soghi mangkèn la ta' nyaman sè entar ka la-bhâlâ sè mèskèn. Anapa can ta' level èkowa? Ghânèka nyaman status sosial. Bâdâ ka'dinto media sosial. Mon lambâ' ajunan bilâ Idul Fitri, acabis ka la-bhâlâ makè jhâu. Alomampa ajunan. Makè adhâ'âr bâk bânnya' lè-ngallè adhâ'âr, maso' akal, lesso. Ghânèka kan? Oh, èngghi jhât lapar. Samangkèn bânnè acabis mangkèn. HP-na sè ècabissaghi. Kami atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin, terkirim ke semua kontak. Ternyata sanè tèngghu, makè mattowana èkèrèmè sakalè. Èkèrèmè sakalè. Teppa' ka rèng pan-apan ongghu. Aduh, ya Allah, mattowana èkèrèmè sakalè. Mattowana padâ gaul kèya. Pas adhâbu mattowana èkèrèmè kèya. Kami juga mohon maaf lahir dan batin. Alhamdulillah, karena sudah bertemu di dunia maya tanpa harus bertemu lagi di dunia nyata. Mangkèn nèka sampè' banyak orang, banyak netizennya. Nèng è Facebook, nèng ka'emma, pengikut-pengikut netizen nèka bânnya', sampè' para rabu, ghellâ' sampè' kèto 5.000, 6.000, 11.000. Mon kok abu-èbu nèka. Tapè ka tatangghâna di dunia nyata ta' kennal. Ghulâ sè sossa ghu'-lagghu' HP-na maso' sowarghâ, orèngnga cècèt. Bâ, ma' bisa. Iyâ, jhâ' sè acabis HP-na orèngnga ta' acabis. Sè ngajhi HP-na orèngnga ta' ngajhi. Sè maca sholawat HP-na orèng ta' maca sholawat. Bisa saos ghu'-lagghu', kèng dâri Jhâbâ kèya, kèng cora' katon-katon terjadi, ya. Bisa saos ghu'-lagghu' bâdâ na'-kana' entar ka kobhurrâ bapa'na, ka'dinto pas HP-na èpamonyè Yasin, èsabâ' è attas kobhurrâ. Ya, Yasin, Pak. Oh, itu ndak mungkin, Kiai. Jhâ' ngoca' ndak mungkin. Bâdâ rumus, Pak. Apa rumusnya? Nèka, bhârengngaghi. Bilâ ampon laèn tempat, laèn bâkto, kabânnya'an laèn kabâdâ'ân. Èolangana polè. Bilâ laèn tempat, laèn bâkto, nèka kabânnya'an laèn kabâdâ'ân. Sehingga jhâman nèka abâ-obâ. Hokom abâ-obâ kèya gara-gara zaman. La yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman. Tidak dapat dipungkiri hukum itu bisa berubah gara-gara berubahnya zaman. Torè, èbahas bhâdhân kaulâ. Laèn tempat, laèn zaman, laèn kabâdâ'ân. Wahai para ibu-ibu muslimat, sè di Serwa. Mon sampèyan ta' rèng ghun otabâ ghâbây, wah, sè ngandung. Nèka bu-ibu panèka mon ngandung, nèka pong-pong marèna mellè èjâwâb. Bu-ibu nèka mon ngandung, pottrana ka'dinto sè bâdâ dâlem tabu', bâdâ dâlem kandungan, mon cèthagghâ bâdâ è attas, sokona bâdâ è bâbâ, normal napa nyongsang? Aro, nyongsang. Jhâ' cèthag bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ, nyongsang. Ara, ta' kèra tao, mon lakè'an, jhâ'. Jhâ' ghun tao nyoddhul. Marè nyombhâng è dinna', Pak. Notop ta' noro' notop. La nakal ongghu. Dhâddhi mon cèthag bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ, nyongsang. Dhâddhi berarti mon èbâlik, soko bâdâ è attas, cèthag bâdâ è bâbâ, normal apa nyongsang? Aro, normal. Laèn tempat bân laèn bâkto. Marè 9 bulân kalowar ka tang-bâtang lao'. Anèka, laju toju'. Arè, arè. Ayo, jhâ' nèro bhâji', jhâ'. Musibah. Cèthag bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ, encan ghellâ' nyongsang. Ngallè ka tang-bâtang lao' mangkèn normal. Apa jhâ' sèng manossèng, jhâ' la pola, jhâ'. Mellè normal, kok pas cèthag bâdâ è bâbâ, entar konjhângan. Bo, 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 bo. Ta' bisa. Ta' bisa. Tapè mon cèthag bâdâ è bâbâ, soko bâdâ è attas, encan sè ghellâ' nèng kana bhâji' normal, bilâ ngallè ka ka'dinto, nyongsang, Pak. Apa-napa? Laèn bâkto, laèn kennengngan. Akhirnya, bhidhâ kabâdâ'ân. Kèng mon èomommaghi bân kèyaè nèng mosolla, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon adhingghâl omor samangkèn jhughân. Èpamaso' ka dâlem kobhurân, jhâ' patoju', jhâ'. Ta' normal, jhâ'. Bhender, ghi? Bhender? Ayo. Èbèrri'ana conto polè, malè jhân jelas. Dhimèn. Jhân panas, nè. Èngghi ngèrèng. Mon ojhân bâdâ sarangnga, mon panas rè apè sarangnga bârâmma rè. Kèng ngara sè nyarang nè santa' ghâllu duwâna. Kènè'è jhâ' la 100 bâca 50 sanèka molaè bâgdheng-rèndheng. Torè. On, bhârengngaghi. Dhimèn, è taon 80 sampè' 90 awal, orèng abhânta bi' kadhibi', aghellâ' bi' kadhibi', ghilâ napa normal? Ghilâ. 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 Ta' bârâs. Mon aghellâ' kadhibi', abhânta bi' kadhibi'. Ta' bârâs ghilâ. Kèng samangkèn taon 2021. Orèng aghellâ' kadhibi', abhânta kadhibi', bârâs apa ghilâ? Bârâs. Mon ngoca' ghilâ, makè engko' ghilâ. Bârâs. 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 Jhâ' orèng la neggu' HP kabbhi. Abhânta bi' kadhibi', aghellâ' kadhibi', mèsem kadhibi'. Bârâs. Jhâ' laèn bâkto. Bhender, èngghi? Apa èngghi? Apa èngghi? Ta' ghilâ. Dhâddhi mon ngoca' ghilâ, makè presiden ghilâ, kèyaè ghilâ, ghilâ kabbhi. Mon samangkèn orèng abhânta kadhibi', mèsem kadhibi' ngoca' ghilâ. Ghilâ kabbhi. Anapa? Laèn bâkto bân laèn tempat. Berarti mangkèn laèn kabâdâ'ân. Bisa saos 20 taon aghi', laèn tempat bân laèn kabâdâ'ân. Kan sè kaulâ ghi' buru. HP pamonyè Yasin, sabâ' attas kobhurân. Bisa. Iyâ, mon temmo can ghu'-lagghu'. Buh, ma' pas jhân rosak, Kè Musleh. Oh, bâdâ dhâbu, Ka'. Mon ta' jhân rosak, bilâ kiyamadhâ? Mon ta' kiyamat, bilâ sè tatemmo bân sowarghâ? Bâbâ ta' ghigghi'. Bilâ sè tatemmo bân sowarghâ? Jhâ' ghulâ bân sampèyan malolo mènta sowarghâ. Mon ta' kiyamat, bilâ sowarghâ? Pas bilâ sè terro tatemmo bân nyaman? Jhâ' manossa ka'dinto mon ghi' odi' nèng alam dhunnya ta' kèra nyaman. Bilâ sè nyamana? "Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yadha'uha fil jannah." Kabulâna Allah buru nyaman bilâ sokona la nyeddhing ka sowarghâ. Mon ghi' ta' nyeddhing ka sowarghâ, tadâ' sè nyaman. Nyaman nèka sawang-sinawang ghun bâdâ matana orèng ghun salang sangka. Sampèyan ngoca' Musleh nyaman polana konjhângan malolo. Musleh nè ta' ollè ghering. Ta' ollè. Musleh mangkèn ghering. Wa' fotona la ngè-sèrèngèyan. Pas ta' entara, musibah. Orèng la kadhung ngèdhing jhâ' Musleh sè entara. Apa bânnya' orèng, apa topo. Èngghi, la bânnya' polana la kadhung Musleh sè entara. Pas Musleh ta' entar. Mon ta' pas adhâbu towan romana, tapè nyangghup. Tapè ta' entar. La karè ngonjhâng syutingan. Katon dâ' iyâ ta' èsyuting. Dhâddhi ghulâ ta' ollè ghering. Betul? Tanya, sèrè sè nyaman. Tah. Kèyaè keramat tamoy ta' ambu sakalè. Lesso sè adhâtè'. Ju-toju dâlâ ta' kajhâpo sè madâ' roma. Sarèn-sarèn samanèka. Adâ' sè nyaman. Andi' toko rajâ, sèrè sè nyaman. Ghâruwa mon bâdâ sales, pelengngen setoran. Kalèbun nyaman, can sapa? BLT mon ta' èberri' ghighir. Bupati nyaman, apa èsar-osèr bân KPK. Kamma nyaman? Adâ' ko'. Adâ' sè nyaman. Bilâ sè nyaman? Bilâ maso' ka sowarghâ. Bilâ sowarghâ? Mon marè kiamat. Mon beccè' malolo kabâdâ'ân, bilâ sè kiamat, ta? Kellar sè abhâjâng malolo, sampèyan. Kellar sè apowasa'a malolo. Ghu-lagghu è sowarghâ, kan la adâ' bhâjâng, adâ' powasa'an. Kan la nyaman, adâ' apa ta' santai. Bhender. Kèng dhâbuna Gus Baha' polè, abâli polè ka Gus Baha'. Jhâ' mènta'an sowarghâ, apolong bân è kèyaè, cangkolang. Ghulâ nèka maso' sowarghâ ta' terro apolong bân Kè Maimun Zubair, dhâbuna Gus Baha'. Kenapa? Ya masa di sorga kan banyak bidadari. Mon apolong bân Kè Maimun, ta' ollè madâ' remmeng kon. Cangkolang ka kèyaè. Apa ta' èpètaè, Bu? Dinah laèn kamar, Bu. Mangkè mabâ'ân dâ' masalah. Bârâmma, mara? Sampèyan, sèra ghuru kanto sè palèng èkatodusè. Lu-ghulu umpama, Ki Basyir umpama. Sampèyan, bâ, apolonga bân Ki Basyir. Apa bâkowa, padâ iyâ malolo. Enna' bidadari ta' èangghuy sakalè. Hah? Adâ' arè ghi' osa atorè bân kè. Padâ, padâ, padâ. Wah, adâ' bhidhâna sowarghâ bân dhunnya. Dinah maghi bâbâ, paghi ta' apolong. Wah, wah, mattowa. Dâr maso' sowarghâ bhâreng Kanjeng Nabi. Ya Allah, apa tèngghi ghâllu. Ta' nènga ghuli sampèyan. Èngghi, kèng mon acabis ka Kanjeng Nabi, ya torè. Bu jhâ' apolong. Lah. Sambina ta' bisa, bhunten. Sèra sè adhâbu, olatè neng kitab Hasyiatus Sawi. Nafsèrèn ayat, "Wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada was shalihin." È dâlem tafsir èdhâbuwi, "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al ittihada fid darajah wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Sè koca' along-polong bân Nabbhi jârèya bânnè bhâreng-bhâreng, bânnè pas sèttong kennengngan, ta' bisa laèn ibadana wa mattowa. Kanjeng Nabbhi ka'dinto mènabi asolat dâlâ bârâ sokona, hatta tawarramat qadamahu. Gara-gara sakèng abiddhâ asolat bân abhâjâng malolo. Mon kaulâ bân ajunan pas sampè' bârâ soko asolat, ghuru bânnè kèng polana asolat, tapalèco'. Santa' ghâllu sè tarawiyan. Sennang pasowar, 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 pas tapalèco' bârâ. Pas ngoca', "Arapa ma' bârâ?" "Gara-gara solat." Yah, gara-gara solat, ah. Mon Rasulullah patot maghi bârâ. Pernah solat sunnah ètoghuwi bân sahabat. Pangeranna amoya. Ternyata sè maos Kanjeng Nabi surat Al-Baqarah. Marè surat Al-Baqarah, pola mè' dhuli marè raka'at partama. Ghi' terrossaghi surat Ali Imran. Pola mè' surat Ali Imran, pola lastarè. Ghi' terrossaghi bân Kanjeng Nabi terros ka surat An-Nisa. Abbhu. Bârâ nè. Bârâ. Mon ghulâ bân panjhennengngan jhâ' rèng surat favorit Qulhu. La pas Qulhu malolo. Ta' èberri' Qulhu, tadâ' ma'mum. Wah, imamma til-matartila. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoca' ma'mumma, abit rè. Aduh. Ghulâ mon pasa'an yang sangat dirindukan itu tiga. Pertama, ra'-para' maghrib. Senneng, nè. Senneng, kok. Lan ngakan, na. Sè nomer tello', bhârâng lucu. Napa? Orèng tokang adzan magrib dâ' sè ajâwâb. Ngakan kabbhi. Waduh, dâ' sè ajâwâb sakalè. La wahè rostoro kabbhi. Ca'na tokang adzan. Wis, engko' ta' lapar makè engko' ngara. Akhèr maceppet kèya makè ngakan. Ghulâ ghânèka yang dirindukan. Nomer tello', ponapa? Tarawiyan bân darusan. Rindu ghulâ ka anu, suasana Ramadan panèka. Kèng abdhina matora ka panjhennengngan, hati-hati bulan Ramadan, kalakowan sè tadâ' ghunana jhâ' lakonè mon lem-malem. Sekali lagi, jhâ' lakonè mon lem-malem. Tako' teppa' ka Lailatul Qadar. Ca'èpon Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani Rusaifah, mon bâdâ bâkto ajârèya kalakowan bhâghus èkel-tèkel, èkel-tèkel dilipatgandakan. Makè kalakowan jhubâ'na dilipatgandakan. Dhâddhi mènabi bhâghus Lailatul Qadar ka'ènto khairun min alfi syahrin, lebbi bhâghus tèmbhâng 1000 bulân. Dhâddhi makè alako napa'a bhâi sè tadâ' ghunana, ka'ènto 1000 bulân. Kalakowan jhubâ', lebbi jhubâ' tèmbhâng 1000 bulân. Amaèn dum 1000 bulân. Tat! Lailatul Qadar dâteng. Waduh, musibah. Tat! Lailatul Qadar. Langsung, bah, padâ bân maèn dum 1000 bulân. 85 taon maèn dum malolo. Huh, bârâmma, yâ? Bârâmma, bârâmma, bârâmma. Pu, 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 pu. Mon apolong tèdung bân binèna pèndhânan kan pèndhâ ghi' ibadah, na ghellura. Kan pèndhâ ibadah. Apa ollè, bah, maca Qur'an è bâkto Lailatul Qadar? Mangkana Lailatul Qadar dâ' tandhâna, Ka'. Lailatul Qadar ka'ènto bâkto. Artinya malam ka'ènto mon ibadah, ka'ènto lebbi bhâghus tèmbhâng 1000 bulân. Ibadah. Dhâddhi ompama molaè dhâggi' nyettat panjhennengngan ka'dinto marèn tarawiyan, malem ka'ènto Lailatul Qadar, ka'ènto 1000 bulân. Pas panjhennengngan maos Qur'an, maos sholawat. Wuh, luar biasa. Kèng mon maèn dum, maèn sekkak deh. Èco-koco kajur. Allah. Èpanyorot polè. Awalnya, anu, la. Kakan. Wah, Lailatul Qadar. Baru aku lagu. Hah? Raja dan kudanya arwah dâteng kabbhi. Mayu norongko' bâ'na iku. Musibah, ya. Pon pas maca sholawat ajunan. Pakowa ghâghâ. Tèghâl ghâllu istirahat lem-malem. Alako sè na' ta' ghenna. Binè'an sè biyasa abhântaan orèng, pasa'an ambu ghâllu dântè' bulân Sabâl. Ini gitu nih. Mon jhâ' la ta' bisa. Jhâ' la bhânta orèng malolo. Tahan ghâllu salama sabulân, padâ bân rèng ngandung, ro. Mon rèng ngandung kan ta' toman bhântaan orèng. Ngaghâ' bâdâ rèng celleng èkoca'an. "Uh, maca celleng. Duh, astagfirullah, astagfirullah. Dâr ta' mèrèya, dâr ta' mèrèya." Wah. Ya kan, kan sedih lagi. Padahal ta' kèra, ta' kèra mèrè. Mon mowa panèka, beauty, raddhin, ghântheng, ka'dinto bânnè kèng karna ca'-bâca'an, bânnè kèng karna permintaan, bânnè kèng karna bhânta. Apa can bibit? Dhâddhi, empèyan makè maca'a surat Yusuf 80.000. Mon jhât eppa'na bân ibu'na jhât jhubâ', jhubâ' kalowar. Jhubâ' ta' bisa. Ella ta' bisa, jhâ'. Genetik, genetik. Ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. Ta' bisa. Oh, oh, mon pas sampèyan jhât, maaf, maaf, bapa' celleng, embu' celleng. Wah, ana'na ghântheng, loncong èlong tèngghi konèng. Kan pagghun pas ngoca', "Ollèna bân sapa, rè?" Bhender, kan? Kèng napa ghi' Muslim ma' maca surat Yusuf, ma' maca surat Maryam? Sè pènta bânnè mowa, tapè akhlak. Pola mè' padâ bân Nabbhi Yusuf akhlakka. Pola mè' padâ bân Maryam binta Imran sè ta' toman èseddhing orèng lalakè' sama sakalè. Kèng, tapè ngandung, tapè jhâ' tèro. Pola ta' toman èseddhing rèng lalakè', kèng pas ngandung, pas ngoca', "Ètètèpè erroh Allah." Mon mangkèn ta' bisa, mon, Ka'. Ta' bisa. Pas bâdâ orèng bâbinè' patemmo ngandung, dâ' lakèna pas ngoca', "Alhamdulillah, ètètèpè erroh bân Allah." Ambu-ambu bâdâ sè nètèp jârèya. Kabâlâ ka Pa' Kalèbun. Kabâlâ ka Pa' Kalèbun. Soro tangkep mon rèng kadhâ' jârèya. Kabâlâ ka Pa' Kalèbun. Ser-ser jârèya. Pagghun bâdâ sè nètèp jârèya. Ambu, ngghi, ha? Èmaca'aghi surat Muhammad, pola mè' akhlakka padâ bân Nabbhi Muhammad. Èmaca'aghi surat Luqman, pola mè' padâ ahli hikmah padâ bân Luqmanul Hakim. Sanèka bânnè mowa. Kèng sè kabânnya'an rèng-orèng maca kènè, mowa sè pènta. "Wa ahsin sautahu kama ahsanta sauta Dawud." Wo, emma'. Jhâ' rèng jhât sowarana padâ bân ghâludhu keppa'na, tapi genetik, genetik. Empèyan coba neng YouTube, congo'. Ana'na kaulâ sè apidato, guys. Kan bâdâ ka AA, terus. AA bâdâ ka AA, ghi. Coba, congo', sowarana, ta' para-padâ bân ghulâ. Jhâ' sowarana lakar ngarèya. Gaya-gayana, è dâlem jhâ' tanganna lakar. Bân jhât engko' sè aghâbây ghâllu, ra. Gayana, carana. Kan orèng mapa ro-nèropan. Iyâ, jhâ' tanganna. Nèro sapa, dâ'? Masa nèro orèng laèn? Kan begitu, Pak. Sowarana bapa' ghulâ ghi nga' nèka, mon. Èngghi genetik nyamana. Sanèka lho, paham, ghi? Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. È bâdâ remma'an nèka mon terro bhâghus. Konon, saya mendengar kabar. Ya, jhâ' ghun padâ mendengar kabar, padâ ta' ètemmo, teng. Konon, saya mendengar kabar, lakukan satu di antara tiga. Rèng seppo, demi anak, lakukan satu di antara tiga. Mon bisa. Pèlè. Sèttong, powasaèn. Ki Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar, ka'dinto apasa saabiddhâ 35 taon. Allah. Untuk pasèra? Abâ'na dhibi', keluarga, ana', santrè. Dhâddhi jhâ' kasambu' mon katoronan ta-bâta Banyuanyar, jhâ' rajâ pesantren, jhâ' kasambu', marè pasaè 35. Konon, Ki Hasyim Asy'ari Jombang masaèn NU ka'dinto jhâ' pon 33 taon. Kan makè rajâ cobâna mangkèn èca'-koca' NU kan pagghun jhân rajâ. Pasana kè 33. Nèka. Sè cè' mandina, bilâ ghuru sè apasa, ghuru sè ajilbaban. Cè' mandina. Tapè rèpot kan kodhu amit ka sè asongko'an. Mon ta' amit kan ta' ollè. Kecuali sè ta' amit Asyura tangghâl 10, èngghi? Ollè ta' amit. Tangghâl 9 bulân Muharram, tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, puasa Arafah, mangkè ta' amit ta' napa. Kè mon laèn amit, Senin, Kemis, Daud, amit. Dhâddhi, asaor, amit ka sè lakè. Ko' lagghu' apasa'a? Èkabhuto apa enjâ'? Sanèka. Sè lalakè' pas ngoca', "La, jhâ' apasa, ko' bhuto." Ambu jhâ' apasa, jhâ' terrossaghi. Ternyata san ta' apasa, pas dâ' apa. Pas sè binè' pas ngoca', "Tapè ta' èbâghi apasa, tapè adâ' apa." Pas ngoca' sè lakè', "Kèng loppa." Allahu Akbar. Pasa. Pola mè' bisa, èyatorè. Tapè pasa nèka sè kompak mon areng-bhâreng, ghuru, ghi. Sè kowat nèka mon areng-bhâreng, enga' mangkèn nèka Ramadan lagghu' panèka. Anapa ma' kowat? Jhâ' ta' nyaman sè ta' pasa. Èngghi. Mon nga' kèng terro ollè ridhona Allah, bu, ta' tèngghi ghâllu. Ta' bisa, tan. Bânnè terro kèng ta' nyaman sè ta' pasa. Wah, kaulâ apasa kèng terro ollè ridhona Allah, karna kèng to pernah, duh, malarat. Jhâ' anu, tèngghi ghâllu, tèngghi ghâllu. Mennè bânnè. Anapa? Ta' nyaman sè ta' pasa. Kèng pakowa can orèng, wah. Mon nga' ghânèka ta' napa? Ollè, ta' masalah. Abhâjâng ta' khoso', nèka ghi' lebbi bhâghus tèmbhâng khoso' kèng ta' abhâjâng. Oke. Asadhâka ta' èhlas lebbi bhâghus katèmbhâng sè asadhâka adhânte' èhlas. Lerres. Ajunan sareng abdhina bilâ, Pak, sè adhânte' èhlas panèka? Ngeddhi, Pak Muhammad Imam kènto ngatorè ajunan, pas jhâ' berri' napa? Aèng tadâ'. Aqua jârèya tadâ', Pak. Anu, tadâ'. Berkat tadâ'. Nasè' tadâ'. Apa ta' mah ngoca'? Iyâ, pasa'an rè lagghu' apa satèya iku? Arapa? Polana adâ' apa sakalè. Lah tanya, pasa'an rè lagghu' apa satèya iku? Dhika. Bâh, bâdâ'â Kè Musleh. Anu, ponapa ghânjhârânna makè ta' èhlas? Bâdâ. Bâdâ'â Kè Musleh mènabi asolat kènto ta' khoso' ghânjhârânna? Bâdâ. Bâdâ dalil Kè Musleh? Bâdâ. È ka'dimma kètabbhâ? Iqadul Himam, syarana kètab Hikam. Ka'dinto nafsèrèn ayat, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Allah bhâkal ngobângè bhâdhânna orèng sè andi' iman, artana orèng sè andi' iman, kor bâghi jhâlân Allah, èbâjâr sowarghâ bân Allah. È kalimat ka'dinto, al-bisyarah, bâdâ kabhâr bhâghus. Bi adami raddi, ta' kèra èpabâli. Bil aibi, makè bâdâ cacatta, ta' èhlas, ta' khoso', ta' kèra èpabâli bân Allah. Anapa polana? Li'annal mushtariya, karna Allah sè tokang bellina, alimun bihi, la tao jhâ' mon kalakowanna manossa ta' kèra samporna. Kobâsa, yâ? Iyâ, ala andi' dalil. Pocol ngonjhâng ghulâ. Oh, dhu, iyâ, Pak. Mangkèn kaulâ palèng ta' senneng mon bâdâ è kèyaè, wah, dhâbu, saporana. Tokang pidato abah ghudhâbu, "Sèra bhâi, sè abhâjâng, ta' hoso', dâ' ghunana." Jhâ' ngoca'an sanèka. Maghi sè ngoca' ta' kèra hoso' kèya. Mayu tarowan, mayu. Abhâjâng lèma bâkto salama umur hidup, tarowan mayu mè' kèng hoso' malolo. Idhi ma' ghun dhâddhi kèyaè. Kanjeng Nabi pernah ta' asambhung sakejjhâ'. Anapa? Asolat cè' ceppet. Akhèr pas maso' ghâlem kamar, pas mondhut bâdâ emmas, tong-potongan emmas. Pas adhâbu, "Arèya ghi' buru sè ta' masambhung ka sèngko'." Kan berarti pernah ta' asambhung sè sakejjhâ'. Wajar manossa, Ka'. Sayyidina Ali dhimèn èkennèng tombhâk ka'dinto'na. Polana tako' sakè'. Dhâbu ko' nalèkana abhâjâng, "Allahu Akbar." Èdhâbu ta' èghâressa. Tapè sèttong bâkto Sayyidina Ali sareng Kanjeng Nabi ka'dinto èpatabârin, "Sapa sè hoso' marèna èberri'na sorban bân engko'." Lastarè asolat, Sayyidina Ali pas adhâbu, "Nyo'ona sè bârna panèka." Nabi Muhammad pas adhâbu, "Ta' hoso' bâ'na jâ'." Sayyidina Ali nèka, bânnè Ali tang-bâtang. Sè bahwat magawat, mon ta' hoso' dâ' ghunana. Ta' kèra hoso' kèya jâ' maghi sè adhâbu. Anapa? Ghândhâi kaulâ bân ajunan ka'dinto èyèdinin asujud di hadapan Allah, itu sudah pemberian terbesar dari Allah. Padâ bân rèng tang-bâtang bâdâ ujian. Ujian bulân Juni tangghâl 3. Sè pènter noro' ujian. Sè bhudhu noro' ujian. Sè pènter ngennèng penghargaan bintang pelajar. Sè bhudhu, sè penting ongghâ kellas. Nèka kan? Bilâ la dâpa' adzan, sè hoso' abhâjâng, sè ta' hoso' abhâjâng. Sè hoso', "Qad aflahal mu'minun, alladzina hum fi sholatihim khashi'un." Dhâddhi rèng ontong sè hoso'. Sè ta' hoso', sè penting maso' sowarghâ. Apa ghi' korang bhender, yâ? Pas orèng pas ngoca', "Dhi', Ka', sè penting kaulâ kan bâdâ dalil." Bâdâ dalil, bâdâ bângal jârèya. Sayyidina Hasan pernah hoso'. Nènga' pèrengngaghi, bâdâ rèng tang-bâtang. Sayyidina Hasan pernah hoso'. Asolat sunnat è dâlemma. Dâlemma ka'dinto katonon, ancor. Sayyidina Hasan ka'dinto ta' ambu asolat. Orèng maso' ka dâlem padâ tako'. Nolongnga Sayyidina Hasan tako' katonon. Kèng Sayyidina Hasan ta' ambu asolat. Terros begitu. La nalèkana ngolok salam. Roma ka'dinto dâlem ampon ancor la karè arengnga. Dâlem adhâbuna Sayyidina Hasan. Bâdâ apa rè? Ajâriyâ hoso'. Bisa. Mayu mon ngodiyâ. Yâ bârâ. Mon ta' innalillahi. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan, ta' osa sok suci, ta' osa sok suci. Betul? Artèna mon la padâ ta' hoso' la kabâlâ. Nang tennang. Mon kaulâ, alhamdulillah, jhâ' ta' toman. Kèng ghu'-lagghu' mon èpèlèksana bân Allah, ma' ta' hoso' bân Muslim. Èkabâlâ bâdâna. Ta' bisa. Jhâreng Allah nèka para rabu ta' padâ bân malaèkat. Mon malaèkat ka'dinto sesuai dengan juklak dan juknis. Petunjuk pelaksanaan dan petunjuk teknis. Itu malaèkat. Allah enten ta' tèghâ'ân. "Innal karim idza qadara afa." Allah nèka lambâ', mon nyèksa'a, bânnè èsèksa manossa. Èsapora. Dhi ta' tèghâ'ân. Kan lambâ' bâdâ orèng Badui, orèng A'rabi, marèksanè ka Kanjeng Nabi, "Man yuhasibul khalqa yaumal qiyamah, ya Rasulullah?" Pasèra sè marèksa'a ghu'-lagghu' neng arè kiyamat? Allah èko. Pas mèsem orèng panèka. "Bâh, ma' mèsem bâ'na?" "Èngghi." "Arapa?" "Allah ta' tèghâ'ân, pagghun èsapora." Gara-gara ajâwâb ka'dinto, Nabi Muhammad pas adhâbu, "Arowa rèng sowarghâ." Mè' pas bisa rèng-orèng noding arowa naraka-naraka. Dâ' emma'. Ndin sapa naraka sowarghâ? Mè' pas langsung plot-ngeplot dhibi' mon nga' rowa naraka, mon nga' rowa sowarghâ. Tako' sè noding, potto. "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa." Jangan kau pernah merasa suci dirimu itu, karena hanya Allah yang tahu siapa orang yang paling takut kepada Allah. Orèng tako' ka Allah bânnè kèng karna kalambhi, Ka'. Orèng tako' ka Allah bânnè kèng polana tao neggu' emmik nga' Musleh. Tapè orèng tako' ka Allah bâdâ è dâdâna. Mangkana ta' nèng kasangka orèng. Kadhâng, kadhâng, kadhâng lagi. "Kam mim majhulin fil ardi majhurin fis sama." Bâdâ sè orèng sè ta' terkenal è bhumè, ta' èjâp-èjâpi orèng. Ternyata è attas langngè' terkenal è ajunna malaèkat. Allahu Akbar. Ta' wah nyalèp ta' ngebbel kaulâ. Bhender, èngghi. Èngghi. Mari lah. Mon jelas. Ajunan ka'dinto sè po-seppo ka'dinto, mangkè la ta' mondhuk. Ajunan ta' tao ka dalil. Abdhina bângalla sompa, ajunan lebbi bhâghus tèmbhâng Musleh ka'dinto. Jhâu. Jhâu. Ma' bisa kènè. Ajunan sè po-seppo ka'dinto ampon dikasihi oleh Allah. Omor 70 ka attas ka'dinto ampon cè' kènèserra bân Allah. Ajunan èparèngè omor barokah. Ajunan èberri' kasempatan atobhât sareng ajunanèpon Allah. Musleh nga' mangkèn panèka ghi' ta' ètemmo jhâ' bilâ matèya. Ajunan lebbi bhâghus bân abdhina. Jhâu. Mangkana sè ngodâ kodhu ngormat ka sè seppo, makè ta' tao mondhuk. Sè dhu'-budhu'na rèng seppo pagghun molja'an tèmbhâng Musleh sè mondhuk. Jhâu. Pangoca', "Bukan èlmona bânnya'an sampèyan." Wah, mon alèm jhâ' bu-ambuwâghi ka Iblis alèm. Bâh, Iblis alèm, ka. Kan mangkèn nèka mon nyarè rèng pènter bânnya', kèng nyarè rèng bhendher bâk malarat. Ètèngghâl, pon, nèka pidato ta' omas terakhir. Kan lagghu' la pasa'an la ta' kèra bâdâ rèng ngonjhâng. Enten lagghu' bâdâ ghi' Kato Potè yang-sèyang. Èngghi. Kèto, mangkèn-mangkèn nèka, ta' bisa. Jhâ' pon Alfiyah ghuru la lambâ'. "Watsani manqusun wa nasbuhu dhahar wa raf'uhu yurwa," anu, wa raf'uhu, apa, Mak? Arèya. Kadza aidan jujar. Dhâddhi, "Watsani manqusun." Generasi kedua itu pasti kurang daripada generasi pertama. "Wa nasbuhu dhahar," kèng ghun payana. Payana jelas. Ka'dinto para rabu. Rèng wali, ghuru. Na' kènè'-kènè' dhâbuna rèng Yaman, ka'dinto rèng wali. Pon. Dhâri ka'dinto, ngèrèng, dhân kaulâ bân panjhennengngan berusaha. Pas ta' bisa. Nomer dua, tangè mon lem-malem. Kol 3, bungo, du'aaghi pottrana. Mon ta' bisa, terakhir la. Napa? Sedekaè. Sedekah, bânnya' nèka, bânnya' buktè ampon. Orèng sè lebur asedekah na' potona dhâddhi rèng bhâghus. Kan bâdâ kan dhâbu, "Man arada ayyakuna ibnuhu aliman fakana, man arada ayyakuna ibnuhu aliman, fayambaghi ayyura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa illam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama. Kèng bânnè molja'aghi malolo, palambâ' ka ulama. Bilâ abâ'na la ngormat ka ulama, palambâ' ka ulama. Fa illam yakun ibnuhu aliman, mon ana'na ta' alim, yakunu hafidhuhu aliman, lagghu' kompoyya pagghun alim. Ya, mon cerrit, mana, breaking, jeplingnya dalam. Wah, mana. Mangkana è kèyaè Madhurâ'ân hebat, nè. Èghâbâyyâghi jam'iyah-jam'iyah. Malem Jum'atan, pas asadhâka, makè ghun kopi. Bâdâ acara nga' ka'dinto, asadhâka, manga' nèka. Mon tadâ' acara, malarat sè asadhâka nè. Malarat. Malarat. Amal masjid èsèèbuwân. Atosan malarat. 1000 ghi' biyasa èkasadhâka mangkèn. Padahal nèng è terminal pakemmèyan 2000, Pak. Dhâddhi berarti mon asadhâka ka masjid 1000, sara'an bâna kemmè mangkèn. Yang pagghun, anapa? Biyasa. Mon bâdâ orèng ka'dinto para rabu cerrè', jhâ' ghir-ghighiri, ghâruwa asli manossa. Sadhâjâna manossa ka'dinto cerrè'. Allah sè adhâbu nèka, Ka', bânnè kaulâ. "Wa kanal insanu qatura." Sakabbhi manossa rè cerrè'. Cerrè' la kabbhi. Makè Musleh cerrè'. Mon ta' ollè nèjhâ-kajâ, awo, kapèkkèran, Ka'. Kapèkkèran. Mangkana dhâbuna Allah, asadhâka ka'dinto soro jhâ' bâgi kabbhi, ngangghuy mimma. Apa mimma? Sabâgiyân. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sabâgiyân jhâ' bâgi kabbhi. Stres sampèyan. Ta' ngèdhâ tèdung. Aku, ma' èbâgi kabbhi. Nah, sabâgiyân, jhâ' bâgi kabbhi. Pokokna ngala' ngatengnga. Nèka, ngatengnga. Bârâmma? Jhâ' kalongngaghi tanangnga bâ'na, "Wa la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik." Jhâ' kalongngaghi. Cerrè' nyawana. "Wa la tabsutha kullal basti." Jhâ' birbir. Apa birbir? Bâgi kabbhi. Bhender. Bhâdhâ la èpatandhâ. Ampon. Ngala' ngatengnga. Dhâddhi jhâ' sapanèka. Jhâ' bâsanèka. Kor la bâgi. Kèng jhâ' nè'-kènè'. Kan sanèka kan? Èngghi. Jhâ' ngatengnga. Kan jhâ' nè'-kènè'. Èngghi. Mon bisa. Yang bânnya'an ta' bisa. Dhâddhi, Saè la nang sini malah ta' bisa la. Kaulâ ta' bisa nèro panjhennengngan. Panjhennengngan ta' bisa nèro dân kaulâ. Dâddhi, ta' bisa. Ta' osa salang tèro. Mon pas Muslim andi', apa? Èghâdhibi'na. Nyarang Musleh, anu Musleh. Mon apidato Musleh, nyarang jhâ' bâgi ka Musleh. Terros. Ta' bisa. Pas nyerro pa aèng, rèng-ghâring. Adâ', Pak. ICU. Jhâ' ta' tao kaduwâna kaulâ. Èngghi, mangkana orèng nèka jangan pernah, no, mangkana nèka èberri' keahlian masing-masing biar sama-sama bisa membantu, begitu loh. Bhender? Apa èngghi? Kaulâ kè kèyaè sè di-mandi acabis kaulâ, Jhâbâ Madhurâ. Kaulâ bâdâ kèyaè mandi, cabis nyo'on sabungan du'a. Jhâ' kaulâ ta' tao, ta' mandi. Mon apidato, kèyaèna ngonjhâng kaulâ, kan sanèka. Bâdâ salang bhânto. Bhender èngghi. Napa èngghi? Panjhennengngan. Bâdâ sè soghi, bâdâ sè dhâddhi tokang. Rèng soghi tao nokangè, ta' osa nyoro, alako dhibi'. Tokang adâ' rèng soghi, sapa sè malakowa? Bisa ghu syutingan dâ' èlmona, rè. Jhâ' bâdâ dâ' iyâ, noro' bâdâ dâ' iyâ. Bâdâ rèng raddhin, cekka', wah. Kèng ma' cè' taon dâ' iyâ. Sajhubâ' rowa ta' wah, ghun lèbât, dâ' iyâ. Bâdâ sè raddhin, cekka', wah. Kaulâ segghut, kaulâ nyongngo' neng video, jhâ' mon sè raddhin, can kaulâ. Ma' pas iyâ zoom, rè, can. Rocè kèya, rè, can kaulâ. Allah, apa? Bâdâ èlmona nèka. Ta' bân Musleh soro nyuting, oh, ta' dhâddhi, jhâ'. Oh, sholawat nèka. Boh, nèka. Nèka bâdâ nadana nèka. Nèka mon pas neng bè' nèka mon sè bâdâ kampa. Nèka bâdâ suara satu, suara dua nèka. Bâdâ tebbhu nèka, wis, aku kor lè tebbhu jârèya. Jârèya bâdâ der-nyender bâdâ anu. Boh, bâdâ èlmona. Kaulâ ta' onèng. Dhâddhi mon andi' parlo, ngonjhâng. Nah, biar saling membantu satu sama lain. Mangkana jhâ' wât-maghâwât dhâddhi orèng. Pangoca', "Jhâ' ko' ta' bhuto orèng, ghân ghering la lè-tolèyan." Ngoca' ta' bhuto orèng. Mon matè, kobhurrâ dhibi'. Dhâri mon rèng matè paghi' ngalèya kobhurân, din-dâdin nyaman. Palembâ', palembâ'. Turut. Kèng mon sampèyan mon andi' obâng, jhâ' la-bâlâ'ân ka binèna. Rajâ parsekona. Mangkana rèng bâbinè' nèka èdhâbuwi, "Syawiruhunna wa khalifuhunna. Syawirhunna wa khalifhunna." Ajhâk rembhâk rèng bâbinè' kèng jhâ' toro' kabbhi. Maghellâ'. Ajhâk rembhâk rèng binè', ajhâk musyawarah kèng jhâ' toro' kabbhi. Mon ètoro' kabbhi, stres sampèyan. Maka abina ana' atoro' rèng bâbinè'. Wuh, ruwet. Dan Jokowi ruwet, ruwet, ruwet. Rèng bâbinè' nèka bâdâ ghun jhâjhân sè pèkkèrè. Bheddhân berkat. Macem nga' napa? Apa sè bâ' komo', apa sè bâ', wuh, ruwet. Jhâjhânna macem bârâmpa, kèyaèna bârâmma, dimma sè èkatoju'na kèyaè, napa sè èdhâ'ârâ kèyaè. Bâdâ polè ghi', engko' asaragamna apa? Ètoro' kabbhi. Tarèng lekkas obâng sè lakè'. Syawirhunna wa khalifhunna. Ajhâk rembhâk rèng bâbinè' kèng jhâ' toro' kabbhi. Èngghi. Kèng dhâbuna Habib Hasyim Banyuwangi, abinèya polè arembhâk ka sè binè'. Ta' bisa. Jhâ' bhâk-rembhâghân. Wah, ma' maso' akal rè can ghulâ. Dhâddhi syawirhunna wa khalifhunna. Ajhâk rembhâk sè binè' kèng jhâ' toro' kabbhi, kowa. Jhâ', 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 jhâ' toro'. Bâdâ sè ta' osa ajhâk rembhâk, kowa, termasuk ghânèka, can. Jhâ' rembhâk musibah. Bon. Perang dunia. Anapa? Karena memang wanita itu sanggup menyimpan rasa cinta walau 30 tahun, tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Apa rèng binè' nèka mon soro atana' makè nyongoro, siap. Soro ngandung bân taon siap. Kè mon tamburuwân, leddhu. Nah, bisa, tan. Bah, bâdâ, napa, WA nyasar, apa kabar, papa, èko. Wuh, kiamat jârèya. Ya, dâri mamana, mamana, mamana. Kan sampèyan mon andi' polè, jhâ' nyamaè rèng binè' ghânèka, HP-na. Burhan, dâi. Nyamaè Burhan. Dhi-budhina sè lakè' entar ka dâpor ngakan. HP-na monyè, "Burhan memanggil." Bi' sè binè' èangka', wah, sowara binè'. Ma' bâdâ Burhan bibinè'. Dhi-budhina pacermet sè binè' entar ka dâpor. Sè ghulâ ètolèsè garam. Sè bujâ ètolèsè ghulâ. Adâ' aghâbây kopi bhâi bherri' garam. Accèn, Pak. Panggil sè binè' korang ajhâr bâ'na. Jhâ' rèng bujâ ètolèsè ghulâ. Ma' korang ajhâr sèngko', jhâ' rèng jârèya bâ'na sè ngajhâri. Ma' dâ' iyâ, bâ'na andi' binè', Pan. Èkèng tolèsè Burhan. Aduh, lesso. Pesan terakhir, Bu. Lakè'an ta' osa. Bagus ta' bagus na' poto lebih banyak dipengaruhi oleh ibu, bukan bapak. Teguh ini. Bapak itu mungkin hanya 30%, ibu 70%. Anapa? Karena sombhângnga ibu lebih bânnya' tèmbhâng bapak. Bapak nè nyombhâng sakalèyan pas dina. Ibu sombhângnga palèng bhunten tello', tong. Ovum. Dua, dârâ haid sè biyasa èpakalowar sabbhân bulân mon ngandung pas ta' èpakalowar, èpadhâddhi dhâghing. Lèbât napa? Plasenta. Sè nomer tello', aèng sosona embu' maso' ka bâdân. Tello'. Mangkana embu' nèka jhâ' apandhâ'ân ponapa, karna ghânèka du'a ka ana'. Ana'na sampèyan makè budhu jhâ' ghiri-ghiri, tako' kèng jhât bibiddhâ budhu. Bâ'na ma' cè' budhuna, abâs, wah, sapopona ngènèng bintang pelajar, bintang kelas. Bâ'na ma' ta' ngènèng apa sakalè. Tako' wah ana'na wah ngoca', "Makè bâ'na, Bu'." Dina-dina makè budhu. Sè pentèng akhlakka bhâghus. Dina makè ta' mènter. Tèngghâl makè ta' andi' kecerdasan intelektual. Sè pentèng kecerdasan emosional dan kecerdasan spiritualnya luar biasa. Rèng lambâ' nè sanèka akhlakka bhâghus, wusul ka Allah, atèna sambhung bân Allah. Ghântheng-ghântheng lambâ'. Makè ghun tao Fatihah, makè ghun tao Yasin. Wâlina Allah lambâ'. Copana ta' nèng seddhing, ten. Copana ta' nèng tèdhâ. Mangkèn, duh, ètèdhâ bân tokang pècet. Tokang pècet, ah, jhât lempo. Adâ' la ta' patè nolaè jhâ' satèya. Jhârèng la korang, atè la ta' patè wusul ka Allah. Sè bâdâ ponapa? Yakin la jhân ta' patè bâdâ. Mon orèng lambâ' andi' ana' 11 biyasa, 12 biyasa. Bâdâ kèyaè Pamekasan, satarètanan 24 dâri ummi kasorang. Biyasa. Anapa? Kayakinanna mantep. Mon samangkèn, dua anak cukup, laki-laki perempuan sama saja. Anapa ma' ta' endâ' nambâ? Tako' ta' èpakanè. Tako' mè' ta' dhâddhi rèya. Nèka pon, kayakinan pon tèpès. Sèngghâ mangkèn ka'dinto, mon bâdâ jaminan dâri mattowana, pas bhunga. Tapè mon bâdâ jaminan dâri Allah sè lambân-lambâ' la adhâbu, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ka'dinto atèna pagghun kobâtèr, padahal ghi' dijamin Allah. Nèka mangkèn. Mangkana bânnya' manossa mangkèn ka'dinto lebbi parcajâ ka pandhengnga mata, tapè ampon sakonè' sè parcajâ ka pandhengnga atè. Padahal pandangan mata selalu menipu. Buktèna, nè, perrèng nèka lanjhâng. Nèka mon èpamaso' ka dâlem somor sè dâlem, nèka lanjhâng loros, èpandheng dâri attas, bilu'. Padahal pagghun loros. Berarti mata itu menipu. Ango' buta mata tèmbhâng buta atè. Orèng buta mata kadhâng bhâghus hafal Al-Qur'an. Orèng mella' mata kadhâng Yasin alèng-lènglèng. Kan bâdâ lambâ' orèng buta matana ka'dissa' para rabu pas nyambi oncor yang-sèyang. Yang-sèyang nyambi oncor, obor. Yang-sèyang, ra'-tèra' arè nyambi oncor. Èghighiri bân sè mella' mata. Ghilâ bâ'na jârèya. Lu jhâ' yang-sèyang nyambi oncor. Iyâ jhâ' bânnè kaangghuy sèngko' rè. Kaangghuy sapa? Bâ'na tako' nabrak engko'. Orèng buta mata mangkat entar ka masjid, molèna nyambi sandal dhibi'. Orèng mella' mata berangkat entar ka masjid, sandal orèng èpaghemmet. Jhâ' pon sinetron, dunia terbalik. Mangkana pas sampè' bâdâ dhâbu, "Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur." Yang buta bukan matanya, tapi yang buta adalah hatinya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sudah 1 jam. Lah, apa cocok rang-korang, ta' cocok modâ rè larang. Langsung du'a. Oke, ngèrèng. Lah, sèttong lagghu' bârâmma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi dhahiran wa batina, wa tahsyuruna bi 'ibadikas shalihin fi dunyana wa ukhrana, wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rzuqna wa auladana wa dzurriyyatina fahman nabiyyin wa fasahata hifdzil mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ij'alna wa iyyahum minal ulama'is shalihin al mujtahidin al amilin al muwaffaqin lil khairat al hadin al muhtadin ila siratikal mustaqim al faizin bi sa'adatid darain az zairin ila baitikal haram wa ila qabri nabiyyika alaihi afdhalus salati wassalam fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram. Wa alhimna wa iyyahum ilman nafi'an ladunniyan wa ilman rabbaniyan bi kamalil amni was sihhati wal kifayati bi rahmatika wa syafa'ati rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Waj'alna mimman fariha bidukhuli Ramadan. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, la tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.